Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Аналтэм бусыосты выльысь уже кутоно, гыроно-кизёно. Сыӵе ужпум пуктэ элькун кивалтэт гурт предприятиос азе. 2020-тӥ арлы 1 миллион тонна йӧл кысконъя программаез быдэстон понна выль скал гидъёсты пуктонэн, вужъёссэ тупатъян-выльдонэн, пудолэсь лыдзэ йылэтонэн артэ бадӟым саклык висъяно тырмыт но вылӥ ӟечлыко пудо сиён дасянлы. Туннэ шаерамы 200 сюрс гектарлэсь ятыр аналтэм бусыос. Ог ӝыныез бусыоссы уг гырисько Сюмси, Якшур-Бӧдья, Кизнер но Камбарка ёросъёсын. Вань соос мукетъёсаз но. Пичи Пурга ёросын 500 гектарлэсь ятыргес музъемъёс уг гырисько. Матысь аръёсы ваньзэ сое уже кутыны чаклало. Именно урод музъемъёс, кудзэ, значит, киземысь дугдӥзы, и соос ваньмыз потӥзы, сельскохозяйственное назначение потӥзы поселение. Как раз со музъемъёсын ми лэсьтӥм договор нимаз. Табере со главы поселений соосын нимаз лэсьтозы договор, уже лэсьтэмын ини каждой хозяйствоос, и куинь ар ӵоже ми соосыз полностью ваньзэ пыртом оборотэ. Толшоре 20 пала кунянъёсы вордскизы. Со лыдпус куинь ар ӵоже тужгес но бадӟымез луэ. Вераськон мынэ Можга ёросысь Пичи Пурга гуртысь Гавриловлэн фермер хозяйствоысь герефорд выжыысь скалъёс сярысь. Куинь ар талэсь азьло 70 герефордъёсты басьтӥзы. Али соосты йылэтон бордын ужало. Леди. Чеберина. Леди — герефорд выжыысь скал. Та выжыысь сюро пудоез йӧллы шуыса уг вордо, со сӥльлы мынэ. Татын, ферма пушкын, али кунян ваемъёссэ гинэ возё, урамын укыр кезьыт ке. И как раз таӵе вакытэ приспичило соослы пияны. Да, и вот каждый нунал почти уин но ветлӥськом, охранник ветлэ. Куке туж кезьыт, пыртӥськом клеткаосы, клеткаен возиськом. Нош ачиз герефорд уллё тани тазьы инбам улын улэ. Пӧлазы али вордскем кунянъёссы но. Кузёослэн верамзыя, соос туж шумпричесь. Куинетӥ нуналаз соосты сутыны но уг луы ни. Фермер хозяйствоен герефордъёссы куинь ар талэсь азьло кылдӥзы. Соосты Шаркан ёросысь вайизы. Фермеръёс грант утӥзы, та выжыысь скалъёсты басьтон понна 5 миллион манет басьтӥзы. 5 ар ӵоже хозяйствоын соосты йылтыны кулэ, собере гинэ производствое лэзьыны луоз. Соос милемлы кельшо, потому что соос урамын, и урамын со более, кызьы ай шуод, умойгес будо, и, ну, кельше озьы, и проще соосын ужан. А сӥльзы туж ческыт, мраморный сӥль нимаське. Нырысь валысь басьтэм 70 скалъёссы каллен йыло. Соос сьӧры трос эскерон-утялтонэз ӧвӧл. Котыртэмын пичиак тӧл сюрисьтэм лабасэз гинэ мед луоз но, дыраз шуныт ву, сиён мед вуоз. Ужен соос пастухасько, так, зелёнка нуллӥсько, сенаж готовить карисько, турын, сенаж сиё, куро, но ваньзэ ярато. Силос но вань. Уг пергасько-а? Уг. Хозяйствоын кысконо скалъёссы но вань, сотэк уг луы, йӧллэсь уксё вуэ. Герефордъёсын соосты уг сурало. Сӥльлы чаклам скалъёс сотэк но 18-тӥ даурын Великобританиын кысконо скалъёслэсь выжы уськытэмын. Та хозяйствоысь кысконо скалъёс сярысь ке верано, соос татын котькытын кадесь ик, нимъёссы гинэ тунсыкоесь: обжорка, вкусняшка. Та скаллы 6 арес. Но татчысь солэн асаз нимыз ӧй вал на. Туннэ милям татын съёмочный группамы ужаз бере, татын ужасьёс солы туннэ ним малпазы. Туннэысен со «Моя Удмуртия». Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Иж тыметысь вуэз лэзьыны кутскизы. Сыӵе ужъёсты арлы быдэ лэсьто, лыны шунамъя, бадӟым тудву тыметэз медаз тымыты шуыса. Вуэз нырысь нуналъёсы 1-2 сантиметрен кулэсто. Соин сэрен йӧ вылын тышкам интыос кылдыны быгатозы, ало спасательёс. Тулыс ву тудзонлы дасяськонъёс луозы озьы ик Воткакарысь тыметын, Камбаркаысь шур вылын, Яр ёросысь пудэмын. Вуэз кулэстозы 1-тӥ оштолэзёзь. Удмуртиысь ӝогэм юрттэт сётонъя автомобильёсын паркез выльдыны кык ар куспын кулэ. Со сярысь Элькун тӧро Александр Соловьёв ивортӥз. Со понна коньдон пӧртэм интыосысь утчаны кулэ луоз, пусйиз улослэн кивалтӥсез. Кылем арын ӝогэм юрттэт сётон автомобильёсын парк шаерамы 100 машиналы выльдӥськиз. Азьвылгес ивортэмын вал 213 машинаосты воштыны кулэ шуыса. Нырысетӥез модельной шуиськись школа лыдӟиськонни ужаны кутскоз туннэ Ижкарысь 74-тӥ номеро школаын. Кыкетӥез усьтӥськоз таяз толэзе ик Сарапул ёросысь Сигаево школаын. Библиотекаын лыдӟиськон, шудон но проектъёсъя люкетъёс ужалозы. Нылпиос эрико ужаны быгатозы электрон учебникъёсын но лулчеберетъя электрон литератураен. Озьы ик центр луоз шаерысьтымы школаосысь лыдӟиськонниын ужасьёслы дышетскон площадка. Егитъёслэн но студентъёслэн дунневыл фестивальзы ортчоз туэ сӥзьыл Сочиын. Туннэ быдэс Россиын фестивале пыриськисьёсты дасясь 20 волонтёр центръёс ужало. Соос пӧлын Ижкарысь Калашников нимо техника университет. Волонтёръёсты татын 2005-тӥ арысен дасяло. Али та движение трос егитъёс пыро. Озьы пӧртэм проектъёс пыр эшъёс шедьтыны, дуннеез котыръяны луонлык кылдэ. Ижкарын улӥсь Мария Дюпина тунсыко проектэ пыриськиз Португалиын. Со туристъёслы гурезьёстӥ ветлон сюресъёсты лэсьтонэн герӟаськемын вал. Улӥм пичи коркан, милям ӧй вал интернетмы, сиён-учконмы, асьмеос сиён дасям. Волонтёрский проект со ӧвӧл коньдон басьтыны, со ӧвӧл шутэтскон. Ми туж умой дыр ортчытӥм, эшъяськыса, шудыса, ужмы милям вал 2-3 час гинэ ӵукна. Мукет дырез организаторъёс ортчыто кыӵе ке но мастер-классъёс. Удмурт театрлы сизьыметӥ тулыспалэ 86 ар тырмиз. Вань улонэз герӟаськемын театрен элькунысьтымы культура удысысь дано ужасьлэн Анна Евсеевалэн. Солэн атаез Яков Перевозчиков нырысь артистъёс пӧлысь. Анаез ужаз костюмер луыса, бӧрысь агаез Василий Перевозчиков но кенакез Нина Бакишева герӟазы улонзэс сценаен. Соин Анна Евсеева театрез тодэ пушласянь. Трос гожъя статьяос, поттэ книгаос. Анна Яковлевналэн выль книгаез усьтэ лыдӟисьёслы театрлэн историысьтыз эшшо одӥг бамзэ. Театрлы нимысьтыз висъям юртэ потон сюрессэ. Мон татын чисто гожтӥ, кыӵе сценической площадкаосын кылдӥз театрлы ужан. Сыӵе нокытын но та материал ӧвӧл. А мон сое чисто татчы пыртӥ юри, малы ке шуоно мед туала учкисьёс но мед тодозы, кыӵе сюресэз вал театрлэн, и, ну, егит актёръёс кыӵе площадкаын, кыӵе секыт вал театрлы ужан. «Из сокровищницы души» книгаысь лыдӟисьёс тодматскыны быгатозы азьвыл шараямтэ ужкагазъёсын но мукет изданиосы пыртымтэ туспуктэмъёсын. Анна Евсеевалэн та куинетӥ книгаез. Азьвылгес потӥзы ни вал солэн «Память сердца» но «С любовью к театру» тодэ ваёнъёсыныз бичетъёсыз. Туэ йӧскалык праздникъёсты радъяны Удмуртиын 2 миллион 200 сюрс манет кутозы. Со коньдон люкемын луоз ёросъёс но каръёс куспын. Тодмо луизы туэ элькунамы ортчоно калык праздникъёслэн нуналъёссы. Нырысетӥез шулдыръяськон 26-тӥ тулыспалэ ортчоз ини. Соку Сарапул ёросысь Сигай черкогуртын Вӧйодыр радъяськоз. 3-тӥ инвожое Яр ёросын бесермян калыклэн корбанзы луоз. 10-тӥ инвожое Грах ёросысь Иж-Бобья гуртын поръёслэн Семыксы. 8-тӥ пӧсьтолэзе Сарапул карын бигеръёслэн Сабантуйзы. Солэсь вазьгес, 1-тӥ пӧсьтолэзе, Москваын удмурт йӧскалык шулдыръяськон радъяськыны быгатоз. Нош элькун Гербер туэ 17-тӥ инвожое Можга кар вӧзысь возь вылын ортчоз. Ужрадлы можгаос кылем арысен дасясько ини. Интыен определиться кариським ини, кытын Гербер ортчоз. Таре вот уже, ну, конкретно ужаны кутскиськом, кин мар лэсьтоз, кызьы пумиталом, сценарий гожтэмын ини, в основном согласовать каремын министерствоен. Так что, ну, уж мынэ. «Лыжня России» Удмуртиын 24 интыосын ортчоз. Туэ отчы Ижкарысь сяна эшшо 18 каръёсысь но ёросъёсысь улӥсьёс пыриськозы. Ӵошатсконъёс 11-тӥ тулыспалэ радъямын луозы. Кивалтӥсьёс но кужмоосыз спортсменъёс Галина Кулаковалэсь нимзэ нуллӥсь спортъя огъетын кужымзэс мерталозы. Радъясьёслэн чакламзыя, ужрадэ оглом 8 сюрс пала адями пыриськоз. Таин ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.